La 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 la. La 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 la. Cadwyn. Ca. Dyna ni, wedi cwpla. Canolfan. Arddio. Caerffili. O, campus iawn. Ie, da ni wedi cael hwyl dda iawn ar yr arwydd, mae Lisa. Ydyn. Ond roedd yn waith ddigon caled, Meilir, gyda chymaint o lythrennau i'w peintio. Allwn ni roi'r paint i gadw nawr te, Lisa? Gallwn. Ond mae'n rhaid hwnnw nôl yn drefnus, cofia. Iawn. Ti'n gwybod beth, Lisa? Beth? Dwi'n teimlo braidd yn siomedig. O? Pam hynny? Wel, oes dim golwg o'r person arbennig na ti'n sôn amdano fe? O, nag oes. O ti'n dweud y gwir? Be ti'n feddwl? Wel, doeddet ti ddim yn dweud celwydd, y ti? Nag o'n i. Dweud celwydd, dwi byth yn dweud celwydd. Wel, ble ma fe te? Y person arbennig ma? Wel, ar ôl i ni orffen cadw'r offer yma, ddewn ni mewn trwy'r drws i chwilio amdano fe, iawn? Iawn. O, please, Lisa, dwethai, pwy yw e? Na, Meilir. Dyma be wnai. Na i roi cliwiau i ti i dy helpu i ddyfalu, iawn? Cliwiau. Iawn. Campus. Iawn. O. Cacan. Yr un ar carnau cyflym, fi sy'n cludo'r hedsion corn ar hyd y byd yn sydyn. Clodau y carnau, clodau y carnau, clodian trwy yr awyr. Yr un ar coesau cryddion, tra mae pawb yn cysgu'n drwm, carlama trwy'r entroddion. Clodau y carnau, clodau y carnau, clodian trwy yr awyr. Clodau y carnau, clodau y carnau, clodian trwy yr awyr. O ie! O, Lisa, o, ble mae'r cliwiau yma te? Dere gyda fi, Meilir. Dyma fe'r clwb cynta. Coeden. Coeden? Coeden nadolig? Ie, clyw da iawn, dwi'n credu. Ie, wel, mae'n goeden bert iawn beth bynnag. Does dim clem da fi piw'r person arbennig ma? O, Meilir, mae'n rhaid i ti feddwl yn fwy caled na na. Coeden nadolig. Aha! Falle bod y person arbennig yn cuddio tu cefn i'r goeden nadolig. Ie!
O, Lisa, sneb ma. Na. Coeden. O, dere cliw arall iddi, Lisa. O'r gorau te. Cliw. Ie, dyna beth wedi si dere cliw arall i fi. Na, Meilir, cliw. Gwranda. Wel, dwi ddim yn clywed i byd, ond cerddoriaeth. Cywir, carolau enw. Ie, dwi'n gweld nawr. Mae'r person arbennig yma'n berson sy'n hoffi canu. Wel na, ddim cweit. Dwi ddim yn arbennig oherwydd i fod yn canu. O, twt, dyw hyn yn dda i ddim. A dwi ddim nes at ganfod bwy yw'r person arbennig yma. Dwi wedi gweld cliw arall, Meilir. Edrych. Celyn. Aw. Celyn? Ie. Nawr te, gyda pwy wyt ti'n cysylltu celyn, Meilir? O, cellwair wyt ti nawr, Lisa. Dwi ddim yn credu bod yna berson arbennig yma o gwbl. Oes, wir nawr, ond mae'n rhaid i ti feddwl yn galed iawn i gael yr ateb. Nawr, aros di fan hyn i feddwl, ac fe a i brynu... Ha. Cardiau. Cardiau? Cardiau beth, Lisa? Celyn. C. O, Meilir, dwi wedi rhoi cymaint o gliwiau i ti. Dwi'n gwybod, Lisa, ond dim syniad y fi. Wel, y cyfan sy eisiau ti wneud ydy edrych ar bopeth o'n cwmpas ni. Edrych y coed, y goleadau lliwgar, yr addurniadau. Ie, dwi'n gallu gweld rheina i gyd. Wel, meddwl pa amser o'r flwyddyn yw i te? Y Nadolig? Halleluia, rydyn ni dod yn nes. Nawr te, Meilir, dyma'r cliw ola, iawn? Iawn. Carw. Carw? Ie, carw pwy yw hwn ysgwn ni? O, carw. Nawr te, pwy fydde'n berchen carw? O, pwy fydd angen carw? Na, dos bosib. Ddim y dyn na. Y dyn caredig na sy'n gwisgo coch. Y dyn caredig mewn coch sydd â barf hir wen. Sion Corn! Ydy Sion Corn yn y ganolfan arddio heddi, Lisa? Ydy, ond dyn ni ffodus. Nawr te, dere, dyma'n cyfle ni. Cyfle i beth, Lisa? Wel, i roi yn llythyrau iddo fe ar sgwrs. Ond stafi ddim llythyr. Be? Dwi ti wedi cwblad y lythyr? Wel, a dweud y gwir, dwi ddim wedi dechrau fe to. O, Meilir, well i ti frysio, neu bydd y Nadolig wedi cyrraedd. Ti'n iawn, Lisa. Reit, plega drosodd. Beth? Plega drosodd. Dwi'n mynd i sgrifennu'r llythyr yma nawr. Iawn. Dere mlaen, Meilir. Iawn. Carw. La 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 la. Oh. Cool. Hey, dere ma. Kissan. Os y gwelwch chi'n dda, Sion Corn, a gai frwsh paent newydd, fel fy mod i'n gallu gwneud fy ngwaith yn dda. Diolch yn fawr, Meilir.
na ni. Dwi wedi gorffen y llythyr i Sion Corn isa. O'r diwedd, Meilir. Nawr, Dere, well i ni fynd â nhw mewn iddo fe te. Dere. Iawn. Hei, beth yw'r sŵn na, Meilir? Sŵn? O, dwi ddim yn clywed dim byd. Hwna fyna? O, ie. Hei, sŵn chwyrnu hwnna, Lisa. Wel, ie. Meilir, mae Sion Corn yn cysgu. Hei, gan ei ddino fe de. Na, gad iddo fo gysgu, Meilir. O, mae'n brysur yr adeg ma o'r flwyddyn. Mae e angen gorffwys. O, Dere.